Peb tso qaib lauj. No no, qaib twb tsis xav tawm li os. Nyob teb chaws no ces peb tu qaib li no xwb. No ces lub caij no no ces qaib rog rog ces yuav no los snow ces peb muab ib co tua tas. Ces tshuav ib ob tug no cia ua noob xwb. No qaib xiav nqaij, niag lau no xiam los tsis xiam ne. Ib co lau nws zoo no koj plhws kiag mas xiav xiav thiab. No no qaib tsis kam tawm li. Peb tej cooj ces zoo li no xwb tiag. Tab sis peb tu qaib vam vam thiab os, zoo li no xwb. Tu qaib yeej tau ntau ntau thiab. Yus tu yus noj xwb na. Ces yus laj laj mus noj tej niag qaib phas ces tu li no noj xwb. Peb lub lav nram no ces neeg yug yug qaib phas, ua tsev loj loj yug qaib phas ces ua yus tsis xav noj qaib phas li ces yus pais yuav tej niag qaib no coj los tu. Cov no yog qaib Thaib os, cov no na. Cov no qaib Thaib, peb mus saib cov tod na. No ces ho muaj ib co nyob tom no thiab. Me zog zoo plig na cov no na. Ces zoo no ces ib co lawv twb yog muag ces lawv twb tuaj yuav tas tab sis peb tsis muag peb cia noj xwb. No ces tej zaum li lub ob hlis mus rau lub peb hlis ces zoo noj, zoo tua noj thiab. Coob coob li no kawg nkaus li no, qaib xiav nqaij xwb. No ces qaib sib txeeb noj nplem. Cov no ces yog muag ces ib tug kaum ruas na. Xyoo no ces muaj kab mob ces qhauv los nce dab tsi los nce tas li lawm a. Kawg tej taj laj Hmoob tej taj laj Asia es nce ob npaug ob npaug li yus yuav tsis tau noj li. Zoo nkauj kawg nkaus no cov qaib no no. No ces peb ua cooj qaib poj qaib poj qe ces zoo li no xwb na. Tus poj no poj dub. Ib zaug no ces lawv tsis tshua puag qe os, muaj tsawg tsawg tus thiaj puag xwb. Ces peb cov cooj es ua rau lawv nteg qe ces zoo no muab kem tej kab tej hoob tej hoob no. Ho no ces puag puv nkaus no ces yus tau tuaj saib na, yus tsis saib ces poj los loov zes ces nws loov zes ces ua rau qe xiam thiab. No ces tso rau tom no thiab. Nqe zom zaws. Lau no ces khav khav theeb ces nqe kiag ces lawv twb yuav pom tus poj. No ces poj nteg qe. No muaj lub zes nyob ntawd ces ua poj nteg qe no. Peb tej cooj ces zoo li no xwb tiag. Phem phem no xwb, tu qaib laib thiab os. Yus tsis muaj tswv yim li Meskas ua tej lub tsev loj loj ces tu zoo zoo ces yus ua li no xwb. Qaib ces yus tsis ncu kiag ib yam Meskas ho yus pheej cia nws puag ces yus thiaj ua cooj ntau ntau lub li no na, rau qhov nws muaj muaj cov loj cov me cov dab ces yus thiaj ua zoo li no. Qaib zoo nkauj kawg nkaus li lawm, ib zaug no mas qaib lub plhu mas tshiab li tshiab xwb, liab ploog xwb. Caij no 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 ces pib no no ces qaib rog rog kawg nkaus, ces no kiag nkaus, no kiag snow los kiag ces qaib yuag kiag. Ces thaum yuav pib sov kiag ntawd ces qaib rog kiag no na. Ces sov kiag ces qaib rov qab yuag kiag no, cov qaib no coj txawv txawv li no na. Seev qe zom zaws no ces yuav pib yuav ntawg qe lawm. Sawv ntxov no mas no no kawg nkaus, khov tej nraum zoov ntaum tej nyom ces khov nab kob tas li lawm. Qaib poj ntawd qhov khooj ces tej zaum nws yuav, tej tug poj es nws pheej muaj ntsis khooj li ntawd ces nws yuav los puag qe. Zoo nkauj kawg nkaus li. Tag kis no sawv ntxov tuaj tso qaib na, tej tug laus no mas dub nciab xwb. Cov laus dub no mas dub tag nrho nws ib ce li na. Cov qaib xiam nqaij no zoo ua tshuaj kawg thiab os, nej leej twg xav noj qaib xiam, tsis xav noj qaib xiam nqaij na, mus nrhiav qaib xiam nqaij los tu na, zoo ua tshuaj kawg. Nej mus saib hauv YouTube ces lawv yeej qhia rau yus tias zoo tshuaj dab tsi no na. Nraum zoov no ces khov nab pob li no, nplawg ntias li no no, no no ntsim ntsim kawg. Tej no ces khov lawg dawb paug li no na. Khov li no ces no no kawg nkaus li lawm. Yus twb xav kom txog lub caij ntuj sov xwb os, tsis xav kom txog lub caij ntuj no li. Ces qaib ces peb muaj ntau kawg no, tab sis lub i muab tua tag tsis nco qab thaij lawm. Maj maj tua qaib ces tsis nco qab thaij lawm, ces thiaj tshuav ib ob niag no ua noob xwb. Ces lub caij ntuj so ces yus mam rov qab muaj qaib dua. Tseg ntau ntau los cov qaib no noj qhauv dawb xwb ces muab tua tso hauv freezer, tso hauv lub tub khov khov ces thaum yuav noj ces muab thau los yaj ces muab coj los hau noj ces yeej tseem qab qab thiab. Tes kom nws qab zoo li qub kiag no mas nws tsis tshua qab, nws yeej tseem zoo noj, tseem qab kua thiab. Ntawd na, nej raws raws kuv seb peb tej qaib no peb yuav tu li cas ua li cas thiab os.